bororo bukrano sezaka kebang manetaro bukrano hanya shalaika kebang mariro bukrano kebenka kebang bororo bukrano sezaka kebang manetaro bukrano hanya shalaika 언제쯤 하노 개뱅고 제스 하노 세자보 제스 하냐 사파노 아버 뭉샤 주리야 Dini kebayang de kunuka Dini kebayang de kunuka Dini kebayang de kunuka Kami şalayka Bazar hozar şalayka Kayın gınangı şalayka YTF Central Day District ni dagi Mumbai sengtini simna number 1 constituency sengtini bike rally kelaja sengtini sikla rokon rupa dabu sini sikla rok buskango akna di bagai sengtiar tongko o greater Tipraland hamjagai thancani marina hamjagai nu greater Tipraland nu res nei sini sikla rok dinin simi bukhawan sugoi sengtini tangi tongo buskango aboni bagai seng YTF rok seng omna kok kesana musungo lukurokno seng tinin simi bekhaw ma thonai o sini tipra dofa o sini thancani lamago seng ya prisewoi we want greater Tipraland nei seng greater Tipraland no nasigai tinin simi no seng tebo bekha kahamka thonai tabuk bo khainai buskango khlai thanai aboni bagai sini siklarok jotono tia tonar bagai oyo tini to kubunga fungnismi wate wajak awate ni bising pura norok khaya tonglia o baidle no norok bahai ma tong mane tamo message na o baidle ni bising to itangi ma khake wati pano seng o bike rally no khaimani karon ke ek omono kaisa seng bobagra no hamjagai bobagra ni guideline no hamjagai tai sini greater Tipraland no nangmani bagai seng tini mo bike rally khlaika awni bagai sini lukurok tebo buskang ni salo seng tebo kahangkai khlainai wate hinpano tini bagai sini wate ya satung hunpano tinin bagai sini satungnya damkai senglango greater Tipraland sengtini yang dagian simi senggai Paithak Sunai Bazar Jora yang Borkathal Garing Para yang Khoboi Tomakari Khoboi seng Paithak Sunai Jora